O da Buraya niye çıkıyorsun? Anladı işte. Saçını düzlet. Gel gelin bak. Babam abim benim. Serdar saçlarını düzelt. Yakışıklı çıkasın. Çocuklar Bir dakika konuşuyor. çok uzun bir konuşma hazırlamıştım ama şu an çok duyguluyum. Boğazım düğümleniyor. Açın biraz, geniş durun. Çök, in merdiveni bak. Uzun boylu. Hepinizi seviyorum. Haklarınızı helal edin. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun. Geç öbür tarafa. Böyle geç. Şöyle dönmüşsünler. Beni de düşür. Ters duruyor şöyle. O da yanarım. Düşürmem ben seni. Sen değil o. O da düşür. O da düşür. Ay o çocuk arkasını gör. Düşürür. Şu, kelleden, kelleden. Kelle olmaz Hayır. Bence kuyruktan. Attan şöyle alalım. Ya Allah bismillah. Nereden? Şuradan keseceğim. Vay. Selpak verin, kağıt ayıp verin şunu. Üflemedin abi bunlar. Şunları da üfle abi. Tutamıyor. Üfle şunları. Bir kağıt verin. Nefes yok üfleyeyim abi. Tutamıyor. Çok sağ olun. Hepiniz sağ olun. Hepinize Allah razı olsun. Başta sevgili yapımcımıza bir kere böyle güzel bir projede yer verdiği için ona teşekkür ediyorum. Fakat bir daha böyle kısa rol verme kardeşim. Kötü oluyor, acı oluyor. Ya baştan başla sonuna kadar gidelim ya da hiç başlamayalım. Al abi. Nerede soktu? Açık verme. Artık her şey eskisi gibi olmayacak. Hadi, Yeni hadi, oba yeter var artık. artık. Çok ağlan, hadi yeter. Hadi Ağlattınız şunları beni. da. Hadi arkadaşlar, Ben daha zaten sahne var. duygusal adamım ben. Ne sahnesi ya? Sahne Hadi alacaksınız. buyurun, sağ olun. Hadi buyurun. Hadi kim Mehmet'e kesiyor? tekrar teşekkür ederim. Abi ya. Allah razı olsun. senden Seninle beraber olmak çok